Ti mitthli kua bak si. Tawite le hmanh nan chim lehlam nan zate cungah kan i lawm ka lawm. Pathian ṭha kan program kha hnulei rung kal thluahmah i nan chimmi vialte pakhat cio nan chimmi hi pakhat le pakhat thazaang nan i lak cio lai kan i lak lai ti hin zumhnak ka ngei. Kei cu a hramthawk ka chim cang ko ca khan zei dah ka chim lem ti lai lo i thlacam ca ka vun duhmi cu Pathian nih nihin tu thla hi kan vawleicung misual mi vialte ca fapa a kan pek ni le caan a si. An kan pek. Cucaah cun Pathian sinah lawmhnak bia chim hna u sih law pakhatnak ah cun pahnihnak ah Bawi hi rian a hmu. Mihi official tein Pathian sinah lawmhnak bia kan chim rih lo. Hi kanmah le kanmah kan i lawm kan ti personal kan kan cammi kha cu a um ko nain official tein kan cam rih lo i tuzaan hin a hlei tein thla kan cam zungzal mi si. Rian cu tampi an auh ko asinain kan duh thengtheng mi te kha a um. I mah cucu kan duhmi te cu interview an rak auh lio ah hin a ngah ti si rih lo asinain interview an auh ca hin ra tuah u Pathian sinah lawmhnak bia chim tuah hna u si babawi hi rian an auh i tiah kan ti inn tangah kan u le ka pa sinah Dr. Sam a um lio si thla kan cam i cu a hmaizarh ah cuka nih cun an auh i atu siangkai nih hin cun a ṭuan ding si kan saduhthah si kan duh tukmi rian a si a ṭha tuk tinak nakin inn ah kan inn tein um kho ding a si caah kan i lawm tuk i mah kan i lawmhnak hi hmunkhat te ah chim u si ti kha ka duh. Cun Thailand zong thai tu kal ding kan si tikah hin hi ca zong hi thla kan campiak thla cam tuah hna u si lamhlatpi ah um ding kan si ka nu zong dam pah lo um tikah kan thinlung hi zakhat ah zakhat hi aa ri dih tuk lo bantuk kan um. Asinain tuzaan lei ka nu kan hmuh tik khin tlawmpal cu ṭha deuh kan nu ca zong a hlei in cun pakhat le pakhat zong thla campiak cio hna usih law nanmah mah pin kha cu nanmah nan thinlung nih a rem nan ti ning khan seh law tuni zong hi na rak ra na kan telpi i Pathian bia na kan chim kan i lawm taktak si. Kannih chungkhar cun evangelist evangelist hmu ding mu. Man pheh man pheh lo in. Na chimmi bia paoh hi khi kan thazaang si te kan i ruah i kan i lawm ngaingai. Mah kha kan cam ding seh law kan zapi te thla kan cam hna lai i ka u nih kan donghnak na cam te lai. Mah hlan khan kan vun fresh deuhnak ah hla khat te kha kan vun sa hna ma te kan ti i a dir khomi dir i mah cucun ka nu le ka pa cu ṭhut zong ah ṭhu ko hna seh law kan vun sa ṭi hna lai vun ra law ka te kan vun dir hna lai kan sa hna lai. Na ta na bei te kha kan pe la ka ka vun join lai i ka ka nai deuh kan i deuh in. Oh ka nu le ka nu le ṭha ko ma. Phone ma cun nang na phone kan hman Amah hla he kan sak ṭi lai maw? Nan i cu ka pa nan duh ahcun ṭhut ko. Ke chu dil kha lo ko. Ka ka pha dir bak lo. Hna thlak cu ka tin thlak ko maw?